Mwina timavutika pa nyanja ya nsautso, ndi namondwe wakuopsa amalondola dzuwa, koma dziko langwiro zitachoka nkhunguzo tidzazindikira bwino patsogolo. Ife mwina tigwidwa ndi msampha wobisika, mtima upweteka tikanena mawu olakwa, tikafunsa chifukwa zomwe timayesedwa, tidzazindikira bwino patsogo patsogolo patsogolo mene mawabwera, pamene woyera adzafika kwawo, tidzanena nthano tagonjetsa bwanji, tidzazindikira bwino patsogolo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 29 November 2023, subtopic kuphunzitsa mtundu. Genesis chapter number 42, ndiwerenga verse number 17. Mawu otsogolera: abale a Josefe afika ku Igupti. Verse number 17, Baibulo ikunena kuti, "Ndipo anawayika onse mkaidi masiku 3." Oh, haleluya! "Ndipo Josefe anati kwa iwo tsiku lachitatu, 'Chitani ichi kuti mukhale ndi moyo inu, ine ndiopa Mulungu. Ngati muli woona, mmodzi mwa abale anu amangidwe mkaidi momwemo. Mukani inu mupite naye tirigu wa njala ya mabanja anu, koma mukatenge mphwanu kudza naye kwa ine, kuti atsimikizidwe mawu anu, ndipo simudzafa.' Ndipo anapita anachita chomwecho." Haleluya! Verse number 21: "Ndipo iwo anati wina ndi mnzache, 'Tachimwiratu m'bale wathu, pamene tidaona kuvutidwa pa mtima wace potipembedzera ife, koma ife tinakana kumvera. Chifukwa chache kuvutidwa kumene kwatifikira.' Ndipo Rubeni adayankha nati kwa iwo, 'Kodi sindidanene kwa inu kuti musachimwire mwanayu? Ndipo inu munakana kumvera. Chifukwa chache taonani, mwazi wache ufunidwa.' Ndipo sanadziwa kuti Josefe adamva, chifukwa anali ndi ommasulira." Haleluya! Tibake tayima pamenepa. Mwana Mulungu, dzulo tinali pano, timanena kuti loto lako likapherezera, kapena kuti ulemerero wa Yawe ukakuphimba, mtundu wako umafika pena pakukuyiwala, samakuzindikira. Believer, ulemerero umakupangitsa ngakhale voice yako anthu nkumadabwa nayo. Ulemerero wa Yawe ukakhala pa iwe, believer, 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 therera yomweyi, masamba omwewo ati kudyawa, thupi nkumasalala. Maloto ako akapherezera, nimanena masiku apitawa, chovala chomwechi chapakaunjikachi. Anthu amachiona ngati chodula kwambiri ukachivala. Maloto ako akapherezera, nsapato imene ungayivale yotchipa anthu amaitenga ngati apamwamba. Maloto apherezera, anthu amakuiwala. Ma comment amene anabwera dzulo amanena kuti, "Abusa, tikamachoka ife kunja kuno kufika ku Malawi, ena apa mtundu amatiwala. Timachita kuwafotokozera kuti ndine mere, ndine Naphiri, kuchita kuwafotokozera ndithu kuti ndineyo Mr Chimwala. Ngati simunena m'mudzi mwanumo, anthu adzingodusa kuona ngati wina wake achokera kuti, achokera kuti." Eri ena nkuchita kudzuka nku, "Ah, mwamuiwala uyu, mwamuiwala Naphiri uyu, mwamuiwala inu, uyu, uyu mwamuiwala uyu, mwamuiwala uyu, mwana, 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 mwana wa amwale pamtunda paja, mwamuiwala uyu. Kodi mwamuiwala mwana wa abanda uja oyamba? Ndi ameneyi." Believer, idzidzi zidachitika, inu ndinu mboni. Anthu amafika pakukuiwala atakuphimba Jehova ndi ulemerero. Tili modzika, atabwera m'mudzi mwawo atavala jombo, anthu nkumadabwa, "Mwafika msilikali m'mudzi muno." Ena nkumayamba kunjenjemera, nkuchita kudzifotokozera, "Kodi simukundidziwa? Ndine mwana wa Mr Chintsinje." Anthu kumati, "Aa, mwafika pamenepo? Ine sindingatha kukudziwani ine si." Believer, izi zimachitika chifukwa cha loto ikapherezera. Mundimva, mwana Mulungu? Ena anu mwadabwidwa dabwidwa, ena anu mwayiwalidwa iwalidwa, ena anu mwadzifotokozera nokha kangapo, "Ndine, ndine, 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 ndine." Anthu mpaka na kudzidzimuka mutapita kumudzi kwanu pa nthuthumula, mutapita m'mudzi mwanu pa galimoto yanu, ulemerero wa Yawe utakuphimbani. Anthu adafika podabwa, "Mwana uja ndi ameneyi? Mtsikana uja ndi ameneyi? Mwana wa masiye uja amene ankavutika zakudya uja ndi ameneyi? Amene ankayenda mchombo pa mtunda auja, uja amene sukulu idamchimwa mpaka nadamtenga mabungwe ndikumphunzitsa ndi ameneyi?" Dziko imafika ena pofunsana, ena nkumaomba m'manja, ena nkumagwadeza mutu wopanda nyanga, nkumati, "Hi, Mulungu kudziko kuno alipo. Mwana ujafika pamenepa." Maloto atapherezera, ulemerero utakuphimba. Si awa abale atabwera, atabwera, atabwera ku Igupti, njala itaumbudza china, Rubeni adayiwala Joseph, sadanzindikire, adamuyiwala, adamugwadira, adamuyiwala, adampasa ulemu wonse, adamuyiwala. Koma Joseph ankawadziwabe, amawazindikira. Rubeni ndi uyu, uyu ndi Simeoni, uyu, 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 uyu ndi Levi uyu. Ankawadziwa. Yuda uyo, Yuda uyo, ankawadziwa. Koma abalewa, abalewa adayiwala. Ine nkaniza kuti ma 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 machani mayeledwe adasintha, chifukwa mwanayi adali okongola mkale uyu. Mukukumbukira mkazi wa Potifara adavutika naye kwambiri uyu mwanayi, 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 ulemerero wa mphimba. Ine ndimaona kuti khosidagwirana ndi muro nenepa, angodya mamawa, masana, madzulo, chamateni munso, chamafiri munso amadya, akhoza dzukanso usiku kudya ngati mpata wokudya alipo, chifukwa zonse zadali nazo. Believer, Joseph adapambana pakudya kararu. Mondimva? Adapambana pakudya kararu. Ulemerero, ulemerero. Ndikunena ndiyena kundivomereza, ulemerero wa Yawe wandiphimba, anthu andiyiwala, ayiwala anthu, ayiwala. Chithunzi chili m'maso mwawo nchakalekale, 20 years ago. Kukumana nawo pano, ayiwala. Muli bwanji ku overseas? Mukabwera, ngati simutiuza, ngati simutiuza, sitikudziwani. Ulemerero, ulemerero. Abale athu akutawuni, ulemerero. Umene Mulungu akuphimbani nawo ni ku Blantyre yako. Muli bwanji ku Mzuzu? Inu amene muli mtawuni ku Lilongwe, mtawuni ya Zomba, muli bwanji ku Zomba? Mukamabwera kumudzi mchingalemu, ngati simutifotokozera sitikudziwani. Mukamabwera kumudzi, kumudziku uko, tikamapita kwa govoloko, tiafotokozere kuti ndemwe uja. Mukamafika anthu nkumadabwa, kodi na phiri kameneyi? Ulemerero utaphimba. Tili mwana tidali woderako chifukwa cha ulemerero wa Yawe. Pano matupi wadayera ndi kusalala. Ulemerero, ka voice kanu kamachita kumveka ka ulemerero. Ulemerero, mukamasekerera anthu nkumadabwa, mano ochita kuyera mpe ndi mkaka. Ulemerero, ndikuti ulemerero, thupi ochita nene pabwino, ponda njoka yokha kuferatu. Ulemerero, zimene dzimulungu amadzibwanirisa pa ana ake mpaka nakufika poyiwalidwa. Ulemerero, believer, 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 Joseph akuchokera ku dzinthu. Ndimati nenene mwana Mulungu mukuchokera mdzinthu kokulukutika, kokulukutika, ti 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 mambo kumwa kumene kokulukutika, kokulukutika, mavedwe olongosoka. Kalekale simudali choncho. Chifukwa chake dziko imafika podabwa, kodi ndi ameneyi? Akamawerengera dzigamba, dzigamba zimene munkavala, akamawerengera kansalu kochita kumata chigamba kamene mudakula nako, akamawerengera kukulukutika kwanu ku primary, akamawerengera kuti secondary yanu idali secondary yovuta kwambiri, anthu amafika pogwadeza mutu nkuti, kodi ndi ameneyi? Believer, likapherezera loro, ndikunena kuti ulemerero wa Yawe kakuphimba, amakuiwala abale, amakuiwala, amakuiwala. Haleluya, amakuiwala. Choyendera chimene muli nacho, makamaka ndi lenja yanu, amakuiwalani, amakuiwalani. Haleluya, Ambuye alemekezeke kwambiri. Muchidziwe kuti sindinu munthu wambaye. Believer, ndikulimbikitse, zidziwe kuti Mulungu achita dzinthu pa inu. Mulungu akusinthani kwambiritu, Mulungu akusinthani. Ine moyo wanga ndomboni kumene ndachokera, sikudzinthu mmene ndilipo. Ndimamona Mulungu kuti koma inuyo mumantenga wina padzala ndikumpukutapukuta kumuyika pamapo. Ndi Mulungu amene tikaima ndoti wandichosa yapa, wandiika apa. Believer, ndi Mulungu, ndi Mulungu. Sikuchenjera, si nzeru, si sukulu, koma Yawe. Kudziko kuno kuli anthu aphunzira kwambiri koma ukulukutika, koma Mulungu, Mulungu ndi amene amanchosa wina nkumuyika pa mkakankaka, nkumuyika pa nofu, nkumuyika pa maloto ake kuti apherezere. Ndi Yawe. Mudzimulemekeza Mulungu inu, mudzimulemekeza Mulungu, mudzimulemekeza Yawe. Mulungu adakukonderani, muli ndi manyumba, mumulemekeze Mulungu, ndi amene adakuyikani pompoyo. Muli magalimoto, magalimoto, and kumtundu kwanu konse oyamba kuyendera galimoto ndinu. Kumtundu kuja kulibe amene ali ndi galimoto. Ndiku believer, ndiulimbikitse, mulemekeze Mulungu. Ena ni kumtundu kwanu amene mumagwira ntchito ndinuyo mboma, amene muli mmabungwemu, amene mukuthamangathamanga ndinuyo, amene mwamangako kanyumba kooneka ndinuyo, amene mwapangisa mtundu udziwike ndinu. Mudzimulemekeza Mulungu, ndi amene apherezera loto yanu, and Mulungu amene akuphimbani ndi ulemero. Nchifukwa chake dziko ikukuyiwalani. Mumulemekeze Mulungu, mulemekeze. Achitayi ndi Mulungu, musayiwale zimenezo. Joseph akudziwa, Joseph sakuyiwala ichichi chachitika chifukwa cha Yawe. Adandichosa pa chimpwirikiti cha abale. Bambo anga Yakobo adabereka mpiri, zikadatheka kutenga Simeoni, koma adasankheni kukhala mfumu. Ichichi mukuchenera kuchidziwa kwambiri kuti muli pa chimene muli lero ndi Yawe, and Yawe akadati asavomereze simukadakhala pompo. Mulemekezeni Mulungu, ndi amene apherezera loto. Mulemekezeni Mulungu, ndi amene akupangisa kuti anthu adzikuchimwani asakuzindikireni chifukwa cha ulemerero. Kuyenda ngati apotamveka mdidi cha ti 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 ti, munthu wamkulu akubwera wa ulemerero amene Yawe ankondera. Ine ndimva koma kwambiri, believer. Mulungu akakuphimba, dziko imakuiwala. Ena nikuyima kulalikira, anthu nkumati amene amene. Nthawi nani manena pano, mene mudachokera ku Malawi kuno, mudali munthu ozunguza kwambiri, ofuntha, wamchuno, njala mchuno, osamva za munthu, ovuta kwambiri, ozunza amuna, dere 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 dere. Ena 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 akuchita tsimikizira ndi amuna anu, koma koma Mulungu ansinthadi mkazi wanga. Ena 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 sakuzindikirani kuntunifuwa. Mukamabwera kuno, mukadzanena kuti Ambuye ngabwino, tentipemphere musadadye, adzadabwa nanu akuntundu kuti aa, uyu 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 akuti tipemphere before kudya, chanchitikira ninji? Adzadabwa. Amene ndiye Mulunguyo. Believer, ndili mkatundu wa lero, ziliponso dzana zimene kumwamba Yawe atisenzesa katundu olemetsa, tintule tili mwadziwa na Mulungu. Kuphunzitsa mtundu, mtundu soyekaphunzitsidwe ma Mulungu anena kuti abale aja atabwera, akuti Joseph adawalandira koma mwankhanza. Chapter 6 nawe, I mean verse number 6. Atangobwera, kankhanza Joseph adakaonesera, adafunsa mokalipira, "Mwachokera kwani? Ndinu ayani?" Mwamphamvu kwambiri, sadasekerera. Kuti aku believer, pakufunika kuti mtundu uphunzitsidwe. Mtundu wanu ukusowekera uphunzitsidwe, ana anu akusowekera uphunzitsidwe, chifukwa kamtundu kena kadakula mochita kulekereredwa, kukula mosimbwa. Achemwali anu, mablaza anu ngosimbwa kumtundu kwanu. Zochitika zawo amakhala ngati dziko inoyo basi basadadzilenga okha. Abale anu kusimbwa, amangochita zilizonse kunyada, kuzimva, kudziyenereza. Kakusweka kamtundu kanu kacha sukulu yapadera. Joseph kuti, "Ah, mukuoneka kupusa mitima mwawo, mukuoneka nkhanza mutima mwawo, mukuoneka kudzimva mmitima mwawo." Adafunsa mwankhanza, "Mwachoka kwani?" "Ah, tachokera ku Kanani, ndife ana a munthu mmodzi." "Tachokani, anthu oyipa inu! Mwabwera kudzazonda dziko, muone pofaka kwathu, mudzatilande dziko. Akazitape, mwabwera kuti mudzachite nafe nkhondo. Tayang'anani, mukamabwera uko kuti kuno mudzatipusise kuno eti?" He, onse ajampa njenjemera, "Iyayi bwana, iye." Adagwada, adagwada, "Bwana, bwana, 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 njala, njala, ife ndife kazitape, mfuti sitikuidziwa, mfuti sitikuidziwa olo, ife ana bambo mmodzi, ife." Ndi adampa ulula, "Ndife ana bambo mmodzi, modipo tidabadwa okwanira 12, mmodzi yokulibe." Adafotokoza ta mmodzi adafa, adamwalira. Pamene anati mmodzi, munthu womwalira ndimene Josefe, mmodzi kulibe, kuti lipo ndife tokha ti a azondi. Mudziwa chimene adachita? Amuna aja adamangidwa. Before kumangidwa, amunawo adafotokoza, adanena zambiri, fotokoza zochuluka. "Bambo athu tili naye, mudzi mutasiya ng'ono wathu." Joseph akuti, "Aha, pamene pande pamene ndaona ine kuti inu ndinu atambwali onama, m'bale wanu mwansiranji?" Joseph amadziwa ndithu, koma mafuna apereke phunziro. Joseph amadziwa ndithu kuti anthu anena choonadi awa, koma amafuna aphunzitse abale. Believer, kuphunzitsa kumawawa. Ukamaphunzitsa, uphunzitsa umaita kumva kuti apapa ndendumva upweteka, nayenso ophunzirayo amamva kuwawa. Munimva ka? Ngati simuphunzitsa zimtundu wanu, ana anu, abale anu dzionongeka, dzikhala dzombwambwana. Joseph believer kwaphunzitsa abalewa makhalidwe a umunthu. Munthu adzikhala bwanji? Opemphera adzikhala bwanji? Muyuda adzikhala bwanji? Mudziwa chimene adachita? Adamanga. Vesi number 17, adagwira onse aja, kwamanga, kwatsekera mkaidi. Azondini yetu mungamabwere kuno basi basi basi, ngati anjala ha, basi mufuna kuti mudzione. Adamanga 3 days ali mkaidi. Believer, kumanga munthu si nkhanza iyayi. Ukamamangisa wina sidzikutanso kuti sukumfuna, aa. And ngati dziko adayikako ndende, sadayike ndende kuti anthu adzikaferako, ayi. Cholinga chakundende kuphunzitsa kuti munthu asinthe. Ngati adali okula mtima, afike popereka ulemu kwa akulu. Ngati adali wa vigololo, ukanjatisa, akamabwerako akazi aeni amaopa. Ngati adali mbava otolatola nkhuku ndi mbuzi, ukanjatisa, chimene chimachitika, amalongosoka. Mundimva, mwana Mulungu? Amalongosoka, amakhala munthu. Believer, ndikunena ndi wina ndi samadzimvesa ati ukammangisa ndiye kuti wagwa. Mangisa, mangisa mbale, mangisa mbale. Wina ena mundivomereza, bale anu akukuvutani kopi kuteku mwalankhula nawo powaphunzitsa sadasinthe, kuteku kalasi ina nkwanjatisa kayi. Ena wasakudziwako kuti kundende kuli bwanji, apite kaye kwa remand kumene kuja kumakhala kufinya. Muli bwanji apolisi nonse amene mumadziwa bwino ntchito? Akangobwera kumene mlandu wake ulowa mkhoti mmawa, kapena kuti ali mmasiku 3 okha, ehe ehe, masiku 3 amakhala masiku wamuongola. Masiku 3 kuntuma ku toilet, pita kukakolopa kuyeletu. Haleluya! Mumaitha apolisi, ndikutayenika mtengo. Wina mbale adachita kuchimina nkudzanena kuti braza, kwa remand si zinthu adakumana nazo, and ndi phunziro, chifukwa mbaleyo adatchuka, adanamizidwa pa tchimo loti ng'ombe yasowa, ndi adakhala kumeneko kwa remand, believer, mpaka na miyezi, I mean 30 days. Koma atabwera, thupi idasintha. Atabwera adachimina mmodzi mwa munthu wa mmudzi, mpakana adachitana uku siku lidzi ukuku zibwana ayi. Akamaona mbuzi ya munthu ikudusa, mpaka na kuchita kuiopa. Nkhuku iyi kuiopa. Kumene kuja mathandiza kumenya mwana, kakupanga izi, mpaka nakuchita kuopa malamulo. Mwana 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 adamkonza, adamuongola. Pano ndinena pano ni munthu wabwino kwambiri pano kundende. Ndiye Joseph akuphunzitsa mtundu, adammangisa. Sikuti adayipa mtima, ayi. Sikuti adagwa pa Chikhristu, aa. Amaphunzitsa. Muli bwanji aziphunzitsi nonse? Ntchitonso mumadziwa kwambiri wophunzitsa mwana. Mukaona kamwana kena kokula mtima kwambiri, kwawo sikadaleredwe bwino, mumakadziwa kukafinya kwache ku primary olo ku secondary. Mumadziwa kwafinya kwake mwana uja mpaka nakuongoka. Dzibalo zimene mumapereka, kachikwapu kamene mumapereka, malemba amanena kuti kachikwapu ka mwana kamachosa kupusa kumene kumakhala mkati mwa mwanayo. Kachibalo kamene mumapereka kaja kamathandiza. Sasi imene mumayipereka kuti pita 2 weeks, 3 weeks, ukakhala mudzi kwanu, ena mpaka na 8 weeks, pita kaye kunthamangisa ku boarding, amabwera mpepala. Akabwera amayionesa kwa makolo: "Bwanja ndi pasasasi unkarani?" "Ayi ayi, a form 1 tinkavinisa, tinkamwesa madzi alesamalisa 2 liters." Ndiye mphunzitsi amadzi: "Aa, mwa mwana uyu muli kupusa, mwa mwana uyu muli nkhanza, ndimphunzitse, pita." Amanchosa makolo akalipira school fees, and fees yonse imapita ulere. Phunzitsa mwana kumene. Makolo ache akapita mmudzi nawonso mkati, waona ndalama zanga zapita, term yonseno ikuthera mmudzi muno, koma ndalipira ndalama zonse 100% mpaka na pano. Taona, ndifuna upitenso pa sukulu private zonse. Kureko njira yonse ija kumakhala kumphunzitsa mwana kuti anchose kupusa. Believer, kumtundu kwanu mukusweka kuti muphunzitseko. Ena mbuzi zanu kukutherani, mabulaza anu kuwagwira pang'ono, kuwanjatisa pang'ono, sikuti mwagwanso ya, mufuna kuti aphunzire. Wina sakundimvesa, sakundimvesa. Abusa, m'bale wako zona njare aphunzire. Ena kuonongerani zinthu, nyumba sadamange, akuberani zambiri, pano sidzikuyenda, akhala kukupusisani. Sukulu ina ndikunjarisa. Ndikuwauzaso apolisi, ndifuna kuti m'bale angodziwa, adziweko kuno, munjate masiku angapo. Dziko ine amangisa m'bale wake, amangisa sister wake, anena zambiri, koma cholinga chanu mukufuna kuti aphunzire, aphunzire. Kandi amudzi mwanu ena munkawera, mudaleka kugwira wina, basi nkhulukeni, mudzamene mapangana tasamamangisa munthutu ndi holehole amwene tenti mbere mbuzi zachezi, mbuzi zonse, kuti munjatise mmodzi, mumangise mmodzi, ena wakupusa kudzalekeka, umbava udzalekeka, chifukwa wina mwamphunzisa, mwanjarisa. Joseph adanjala. Mudziwa chimene akunena? Atanjata, atatha 3 days adatulusa. Koma nthawi yapano, haleluya, adanjarisa, atanjata 3 days ndikuatulusamo, ndiakwauza kuti inu mwati muli ndi m'bale wanu, ati asala mmodzi mmodzi. Ati okay, ndikumasulani, ndikupasani zakudya, mupite mukapase akazanu, mabanja anu zakudya, koma mukabweranso mphanuyo mubwere naye kuti ndidziwedi kuti sindinu azondi. Ng'ono wanu mwansiyayo mubwere naye, chifukwa ng'ono amene adasalayo ndi Benjamin, and Benjamin ndi Joseph ndi mayi mmodzi, bambo mmodzi. Ndiye Joseph adamusowa ng'ono wake, ndi adauza kuti mukabweranso mubwere naye mphwanuyo, mubwere naye ng'ono wanuyo. Ndikumasulani, ndikupasani zakudya kuti mupite, koma sinonse mupite, aa, mmodzi atsala kuno ndi njala, akhala mkaidi mpaka ana mubwere naye ng'ono wanu. Ndikulolani mupite ndi chakudya, ifa njala yavuta, koma mmodzi mmodzi mwa abale anu atsala kuno. Sikuti muchita kundipasa ndi njala ndekha. Ndi adasankha Simeoni. Ine ndimaganiza kuti why osamtenga Yuda bwanji? Ndimayilingalira kwambiri nkhani imene imene ndikuwerenga. Osatenga Rubeni bwanji? Rubeni, kuntenga Rubeni, mukayimeyang'ana passage ija, padali ana ankhanza kwambiri amene ankakolozera gulija kuchita moyipa, ndachina Simeoni ndi Levi, ndi Levi. Muyone meeting limene ili munsi. Baibulo inena kuti atachosa panja okhaokha, damba kung'ung'uza, kulankhulana, akuluakulu, akuluakulu, tidachimwiratu, tidachimwira mphwathu. Amene anenayi akunena za Benjamin. Taneneranji tasiya mphwathu, komanso tidachimwira m'bale wathu ujayi. Ndiye Rubeni nakoza, ndidakuwuzani kuti musanchitire choyipa kutchire kuja, inu mudamgwira kumponya mdzenje mpaka nakumgulisa, kuteko ni mwazi wa m'bale wathu uja ukutivutawo. Mudziwa kuti afike ponena izi, adaphunzitsa poamangisa. Ena mwa abale anu akusweka kwa njata pang'ono, mundimva ka? Ena mwa ankolo wanu kusimbwa, amangochita zinthu. Ena abasa abale athu ndi anduna, basi kumangochita zoyipa, kumangomenya anthu akaledzera. Bwanji? A, sindingamangidwe yayi, amene akuti ndi m'bale wa president. Dzina dzikudzinjarisa. Ena chifukwa chokuti abambo anu ndi afumu, ndi aparamount, ndi a T/A, ndi asub T/A, ndi a senior group, ndi a chief, umangochita zosimbwa. Ndimafuna nene, ana ena wamafunika kwamangisa, kwanjarisa, kwaphesa, kuchosa matukutuku ankati kuti bambo anga ndi amfumu. Alongosoke, maona amene alongosokerapo. Tidachimwatu, tidachimwira Joseph wacho. Rubeni ati, "Ndakuuzani ine, ndakuuzani ine." Ndiye akuti Joseph adamva. Iwo ajamaona ngati Joseph sakumva, nanga sipadali wamtanthauzira pamene ankakambirana. Ndiye akuti Joseph adamva zimene ankaranieri ankakambirana. Ndiye akuwauzana kuti, "Nyamukani, pitani, koma Simeoni atsala kuno, ndammanga uyu." Ndi lesson, ndi phunziro. Kuphunzitsa nkowawa, kuphunzira nkowawa, kuti wina sinthe khalidwe nkowawa, kuti asiya uhule afunika aphunzitsidwe, kuti azisamala ndalama aphunzitsidwe, kuti akhale waulemu aphunzitsidwe. Ndichenjeze pano, believer, mtundu wako uphunzitse, ana anu mwaphunzitse. Mukayamba kalasi 1, ngati sakusintha, ikani kalasi 2, ikani kalasi 3. Sinkhanza, koma kuti asinthe. Zina zimwene osagulira kumene, zina zimwene osapasa kumene, kumauza kuti sindichita zakuti chifukwa cha zakuti, kuti mtundu uphunzire. Koma ngati muwalekelera, adzakuchitsani manyazi mmawa. Joseph Muyuda akuti, "Ndikunjarani, m'bale wanu atsala kuno, pitani mukasiye chakudya mphanu, mubwere naye." Phunziro. Undilondole mawa. Atate, mdzina la Yesu, tikulemekezani komanso pasani ulemu. Mawu anu ngamoyo. Dzikoyi ikusoweka kuphunzitsidwa, mabanjamo mukusoweka kuphunzitsidwa, machachimu mukusoweka ma lesson aperekedwe, enawa akusoweka ziphunzitso kuti asinthe. Mulungu, tikuona ife pa Josefe akuaphunzitsa bale wapo anjara. Thandizani m'bale wanu, mwana wanu uyo, munthandize mmene angaphunzitsire mtundu wace kuti ulongosoke. Chitani izi mu, chitani izi pano, mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.